Okay, so Nangpeche is na Buddhism. Nangpeche is na khare Buddhism. Darbe ngon la sena pailinu banda agari. Nangpeche darbe ngon la. Nanso che khari nyamnen chigo kun dharma abhyas got here. Bon dharma. Bon dharma sena nature worshipper. Khasa Nima, Dawa, Sing, Chu, Dilamalam Japan, just like Prarthana Gardne, nature worshipper. Tina 7th century la, Europe Jumbala Suchumbare, Ko Anubaya, Chegel Songten Gambo, Chegel Songten Gambo, Birukuti Surya, Princess of Nepal. Tina ta Nangpech Nyamnen Chia Bozubar. We started practicing Buddhism. Tina ta Nansu Tada Yige Yorba script di Suti Bare. Devanagari re and Susavare. Turn me some bota Maribe. Turn me some bota. Ani Turn me some bota. Tamang Sherpa, Yolmo, Dupa, Niwari, Nansu Gebia Kike de la Kharda Bire. Hamili Boli Rago Basala Ke Bande Garta. Tibeto-Burmese language. Tibeto-Burmese language Silgi Ore. Tina Tanda Nangpeche is in Buddhism. Nangpeche is in Khare. Nangpeche is in Buddhism la Ni Yore. Khare resana Mahayana, Hinayana. Mahayana tang Hinayana. Tang Nanso Kari Nyamnin Chigi Orsana Mahayana. The Mahayana divided into 4. Tango di okay. Tango di Guru Rinpoche. Tango Guru Rinpoche aunu banda agari Nalanda go Buddhijivi Shanta Rakshita Nalanda University ko Mahabuddhijivi Santa Rakshita aunu bhayo Tibet ma. त्यसपछि Guru Rinpoche aunu bhayo. Ani okay लेख्नुस् त Guru Rinpoche लाई टिबेट मा निम्ताउने चाहिँ धर्मराजा ठिसोङ देउचेन लेख्नु त ठिसोङ देउचेन अरे ठिसोङ देउचेन आयो त Oh yeah. ठिसोङ देउचेन यो तब हाम्रो इतिहास पनि अलिकति जाने बोल्नुपर्छ यो हाम्रो अस्तित्वको एउटा हिस्सा हो ठिसोङ देउचेन he invited Trisong Deochen invited Guru Rinpoche. Last one. Trisong. Ani ता नन्सु न्याम्नेन चिया नम्बेचे हामीहरूले अभ्यास गरेको बुद्धिज्मलाई चाहिँ हिमालयन बुद्धिज्म भन्ने गर्छ हिमालयन बुद्धिज्म भन्दाखेरि तामाङले अभ्यास गरिरहेको बुद्ध धर्म शेर्पाले अभ्यास गरिरहेको बुद्ध धर्मलाई हिमालयन बुद्धिज्म त
तामाङ शेर्पा जति नै हिमालयन रिजनमा बुद्ध धर्म अभ्यास गर्दैछ त्यो बुद्धिज्मलाई चाहिँ हिमालयन बुद्धिज्म। अनि महायाना हिनायाना यिनीहरू भन्छ महायाना न्याम्नेन्चीको अभ्यास गर्ने गर्छ। जसलाई निङमासना निङमापा सुन्नुभएको छ तपाईँहरूले? निङमापा सुन्नुभएको छ? निङमापा सुन्नुभएको छ? हाम्रो बुद्धिस्ट कम्युनिटी यस्तै त छ। कुञ्जसुन के हो? के हो? त्रिरत्न खडा गरेर बुद्ध धर्म सङ्घ। निङमापा भन्दाखेरि चाहिँ फर्स्ट फर्म अफ हिमालयन बुद्धिज्म जुन चाहिँ गुरु रिम्पोछेले सुरु गर्नुभयो त्यसलाई चाहिँ निङमापा। शेर्पा प्राय जस्तो निङमापा हो, तामाङ प्राय जस्तो निङमापा हो। निङमापा अनि साक्य चाहिँ साक्य रिम्पोछेदेखिको सुरु भएको साक्य गुम्बा छैन हो त्यो साक्य। अनि साक्य कग्युसन मर्बादेखिको सुरु भएको बुद्धिजीवी, भारतको बुद्धिजीवी मर्बादेखिको सुरु भएको लिनेसलाई चाहिँ कग्यु गुम्बा भन्छ कि भन्दैन? हो त्यो कग्यु। Tida. If you are learning something new, write them down. Kagyuche. And finally, lastly, we have Geluk. Geluk chai Christianity ma kati किसिमको हुन्छ? How many different schools of Christianity are there? Roman, Catholic, Protestant. Last ma only Protestant. त्यसरी नै गेलुक लास्टमा जी चाहिँ रिफर्म्ड स्कुल। गेलुक कसले सुरु गर्यो भन्दाखेरि पहिला बङ्गलादेश, पाकिस्तान, इन्डिया एउटै देश थियो। त्यतिखेर के भन्थ्यो? इन्डिया, पाकिस्तान, बङ्गलादेश एक हुँदाखेरि त्यो जग्गालाई के भन्थ्यो? हिन्दुस्तान। सो बङ्गलादेश, पाकिस्तान, इन्डिया एक हुँदाखेरि हिन्दुस्तान बन्थ्यो। र अतिशा दीपङ्करा चाहिँ बङ्गलादेशमा जन्मिनु भएको। उहाँले सुरु गर्नुभएको बुद्धिज्मलाई चाहिँ गेलुक। अतिशा दीपङ्करा महाबुद्धिजीवी अतिशा दीपङ्करा। He was born in Bangladesh. जहिले पनि ढिलो हुन्छ। अन्त अब यहाँ लाग्छ बस त्यतैनिर बस त त्यतै बस। So there are 4 different schools of Buddhism in our Himalayan Buddhism. Firstly, निङमापा भन्दाखेरि शेर्पा, डुक्पा, तामाङ प्राय जस्तो निङमापा हो। तपाईँलाई थाहा छैन होला? थाहा छ तपाईँलाई? जेसन थाहा छ? निङमापा the first form of Buddhism in Tibet. Sakya and Kagyu अनि गेलुक चाहिँ अतिशा दीपङ्कराले सुरु गर्नुभएको द रिफर्म स्कुल। जस्तै प्रोटेस्टेन्ट भन्दाखेरि यसको अर्थ के भयो? क्या भन्दा किनकि कन्भेन्टलाई लग्यो वा मिसनरी लग्यो वा क्या खर्चा प्रोटेस्टेन्ट सना लग्यो अरे
ओके किन कुनल लब्दा प्रोटेस्टेन्टको अर्थ के हो कुन स्कुल पढ्दैछौ तिमीहरू प्रोटेस्टेन्ट र प्रोटेस्टेन्ट भन्नु मतलब त्यो क्रिस्चियनिटीमा चाहिँ गलत अभ्यास गर्नु थाल्यो जस्तै एउटा करप्टेड भयो त्यसमा जस्तै यस्तो नियम भयो पपले तिमीलाई अब सर्टिफिकेट दिन्छ अब आजदेखिको तिम्रो पाप सबै काटियो भनेर अनि उसलाई पैसा दिनु पर्यो भन्दाखेरि चाहिँ मिसलिड हुँदैछ त्यसलाई सुधार्नुको लागि त्यसलाई प्रोटेस्ट गर्नुको लागि प्रोटेस्टेन्ट पता Sakatakala kill. Sakatakala kill. Sanga sang. Sanga sang. Garata da. Garata da. Dang la dil. Garata da la dil. Jala dil. Jala dil. Ragataga. Ragataga. Gayatagya. Gayatagya. La gil. La gil. Panarupo gilpo. Panarupo gelpo. Sarata sa sa shepsu. Sarata sa shatusu. Ngasum. Ngasum. Salata da. Salata da. Da shepsu. Da shatudu. La hatala. Hatama. La narulo. Panarulu. Payatacha. Payatacha. Ta shepsu ngatsu. Nakava. Chuga chu. Chuga chu. Panarupo chupo. Panarupo chupo. Barata da. Barata da. Gadak. Barata da gadak. Payataja. Bayataja. Ja shepsu ngatsu. Jashatuchu ngachum. Samatama. Samatama. Maratama. Maratama. Salasen. Salasil. Sapatapa. Sapatapa. Paratata. Paratata. Datil. Dati. Te. La sale. Lasale. Ragataga. Ragataga. Gayatagya. Gayatagya. Yashepju. Gashatugu. Bharatada. Bharatada. Sade. Sade. Legude. Legude. Ragataga. Ragataga. Nagin. Ganagin. Okay. Kitchen bo. Sakatakala kill. Sakatakala kill. Sanga sang. Sanga sang. Kill sang. Kill sang. Garatadala dil. Garatadala dil. Jala je. Jala jil. Ragataga. Gayatagya lagil. Ragataga. Gayatagya la gil. Panarupo. Panarupo. Gilpo. Gelpo. Sarata sa sa septisu ngasu. Sarata sa shatusu ngasum. Salata da. Salata da da septitu. Salata da shatudu. La hata la narulo. La hatamha pa narulu. Payata cha cha septitu ngachu. Nakawado. Ga. Thank you, Labda. Payata cha cha septitu gachu. Payata cha shatuchu gachu. Panarupo. Panarupo. Chupo. Chukpo. Bharata da. Barata da. Dagadak. Dagadak. Bhayata da shabdu. Mare. Bhayata ja shabdu ju ngaju. Bayata ja shatuchu ngachum. Samatama maratama. Samatama maratama. Salata sil. Kabasalata. Salasil. Salasil. Sapatapa parata da de. Sapatapa paratata date. Lasale. Lasale. Ragataga gayata
Gayata gya gya shapju gyu. Ragata ga gayata ga ga shachugyu. Bharata da sa de. Bharata dasa de. Legyu de. Legyu de. Ragata ga nagin. Ragata ga nagin. Okay, yakudo. Sagata ga Sagata ga galagel. kalakil. Sana sen. Sanga sang. Sana sang. Garata da Garata da dala del. dala del. Zala del. Jala jel. Rajata ja. Mare Ragata ga ragata ga gayata gya. gayata gya Lagel. lagel. Panarupo. Panarupo. Gelpo. Gelpo. Sarata sa. Sarata sa. Sa shapshushu. Sasha chusu. Ngasum. Masum. Salata da. Salata da. Da shapshudu. Dasha chudu. La hatakla. Lahatala. La narolo. Anarolo. Payatak cha. Payata cha. Sa shapshudu. Chasha chuchu. Ga. Chuk. Panarupo. Panarupo. Chukpo. Chukpo. Barata da. Barata da. Daga. Dag. Daga dag. Payatak da. Mare mare mare. Payatak cha. Bayata ja. Payatak da. Bayata ja. Da shapshudu. Chasha chuchu. Nga chum. Samatama. Samatama. Rama. Rara da. Samatama. Samatama. Maratama. Samatama maratama. Sala sel. Sala sel. Sapatapa. Sapatapa. Paratata. Paratata. Ga. Tit. Digarbe. Da. Da. Tit. Te. Sapatapa. Paratata. Ga. Gamare da. Sapatapa. Paratata. Ga. Tit. Te. Tit. Lasa le. Lasa re. Rajata ja. Mare. Ragata ga. Ragata ga. Gayata gya. Gayata gya. Yashapjugu. Gyashapchigyu. Harata ta. Barata da. Dasa de. Dasa de. Legyu de. Legyu de. Sagata ga. Sakavadu. Ragata ga. Ragata ga. Gana gen. Gana again. Very good.